Біз қазақпыз. Әлім сақтан қазақпыз. Тәуелсізбіз. Егеменбіз. Азатпыз. Елу елдің сапындамыз дамыған. Көбісінен білімдіміз, озатпыз. Тілін, дінін, салт-дәстүрін сақтаған әйгілі елміз. Әдептіміз, ғажаппыз. Ғажап сол ана тілін білсек те, өзге тілде шүлдіреген мазақпыз. Біз қазақпыз, халқы кедей, жері бай. Сорлы еліме сабыр беріш, е Құдай. Бар байлығы сатылуда шетелге. Бас көтерсек жауды бізге, о Құдай. Айланып жатыр бізді көбісі. Қайда бар, күн көреміз, елім ай. Сайқал билік сатып бітті барлығын. Ақталмаған аңқау елдің сенім ай. Шындық айтсаң, өлтіреді бір оқпен. Сәбилерде шекарасты шіреткен. Өз елінде құлға айналды өз ұлтым. Мына мені елдің жәйі жүдеткен. Қашан бізге күн туады зарқырап, қашан біздер құтыламыз түнектен. Тәтті өтіріп тілден шықса сүйексіз ащы шындық шықпайды ма жүректен. 33 жыл ертегіге сенделім. Өтіріктің бұзайықшы шеңберін. Оянатын, ойланатын күн туды. Шетеренді шыдағаным, көнгенім. Қазақ деген тыр жалаңаш халықпыз. Үстінде отқан алтын толы көмбенің. Тексіздерге елімізді тонатып түрін көрмей өтеміз бе теңгенің. Өтірікке шыдай-шыдай шық дейсім. Бұдан артық белгіленді күтпесім. Бұлар бір күні халық салады саудаға. Алтын, күміс, мұнай, газын біткесін. Ел назары біресе әнші, біресе сайқы мазақтарда. Мұна билік бас бармағын бүкпесін. Келешегін ойлар болса ұрпақтың жаңа Қазақстанға қойып тастайық нүктесін. Достар, Алланың қалауымен, дұшпандардың тілеуімен парақшам блокқа кетті. Жаңа парақшама тіркеліп алыңыздар.